Thomas More vivait à Regina. Il avait à peine 7 ans quand il fut enlevé de ses parents. Il me racontait comment la vie était bien avant les pensionnats. Il se réveillait au son du tambour de son grand-père, rejoignait sa grand-mère qui préparait la bannique. La journée commençait en famille dans la joie et l'amour. Sa mère lui donnait tout l'amour dont un fils pouvait désirer. Son père lui apprenait les rudiments de la chasse et l'importance de respecter chaque être vivant. Cependant, un matin, des hommes sont venus le chercher et 13 autres enfants du village. À partir de là, tout a changé. Sa mère lui a dit d'être un bon garçon et d'écouter ce qu'il lui dirait de faire. Elle ne se doutait pas de ce qu'il ferait de son garçon. Elle ne savait rien. On ne lui a pas donné le choix. En arrivant dans ce lieu sombre et immense, il se sentait perdu. Il ne comprenait pas ce qu'il arrivait, et encore moins ce que ces hommes blancs disaient. Il suivait. Mais quand on lui a coupé les cheveux, il s'est senti dépossédé. Il a crié, et on l'a frappé. Il a continué à se battre, mais ils ont continué à le frapper. Après, il s'est réveillé dans une salle. Il avait mal. Il voyait à peine tellement son visage était enflé. La terreur l'a envahi. À partir de là, il a su que plus jamais ce ne serait comme avant. Il faisait ce qu'on lui disait de faire, même quand les prêtres l'amenaient à l'atelier. Il était dépossédé de son âme. À 17 ans, quand il a quitté les pensionnats, il s'est retrouvé dans les rues à se saouler. Ces rues qui commençaient à être créées. Il m'a confié qu'il se retrouvait là parce que c'était dur d'oublier un prêtre qui te déchire l'anus. C'est là que notre amitié a commencé. Nous étions devenus tellement proches. Nous partagions le peu de choses que nous avions. On était solidaires. C'est pourquoi, quand je l'ai trouvé mort, ce fut un choc. Mais en même temps, je ne suis pas surpris. Il était déjà mort. Il essayait de survivre avec ses démons. Aujourd'hui, c'est le jour de sa mort. Comme à l'habitude, je dépose une plume là où il est mort. Et je suis le seul qui se souvient.